Kafli 1.4 fjallar debugging eða það að leita að villum. Og ein leið til að leita að villum eða yfirleitt þegar maður að leita að villum þá þarf maður svona að rekja sig í gegnum forritið. Getum meðlega sagt ef að ég væri, eða bara hugsa, ef ég væri tölvan og ætti að keyra þetta forrit hvernig færi ég í gegnum þetta forrit? Og þá oft sniðut að vera með blá og blíjant eða hérna ég ætla að vera með notepad og spá í hvernig myndi ég rekja mig í gegnum þetta forrit? Jú, þá segi ég bara hérna hér, þá bara hugsa ég nú ég tölva fer hérna inn í main og þá segi ég hérna, ok, hér kemur einhver skipun int tel saman sem 100 jú, hér ég að búa til einhverja breytu sem heitir tel og þá bara notar ég á blaðið, ok, ég komin hérna með breytu sem heitir tel og sama sem 1000, ok, og ég set 1000 inn í breytuna, þannig að nú 1000 inn í þessari breytu. Ég ætla að breyta þessu forriti þannig að það sé bara 1. Og svona, þá bara 1 hjá inni. Ok, þannig að ég komið hérna með einhverja breytu, svo kemur hérna do og svo fyrir við bent inn í sé á teljarinn er. Við getum hugsað, hvað væri þá úttakið? Jú, núna skrifast, teljarinn svona, ætla ég á þetta Sæt, núna skrifast eitthvað hérna, teljarinn er það textin sem hún skrifar og svo það sem inn í tel þá sé ég hérna, ok, hvað inn í tel? Jú, það einn skrifa, þá skrifast vænt að teljarinn einn og svo fer hún í endell Svo kemur hún í þessa skipun hérna, tel tekur gildi tel plus 5. Hvað stíðu þá? Jú, það 1 inn í tel, ég sé það hér. Þá sé hún 1 plus 5, það 6, niðurstaðan 6, set það inn í breytuna tel. Þannig að nú þá staðan svo að það komi 6 hérna inn. Allt í lagi, svo fyrir hérna næst, það komið væl og þá aðtúr hún það sem í breytuna tel, sem 6. 6 minn en 100? Jú, það minna. Þannig að það trú, þá fer hún aftur hérna upp og þá sé ég, hún kemur í þessu skipun hér, teljarinn og skrifa teljarinn og svo það sem inn í breytunni sem að við sjáum hann fyrir hún 6 og svo framvegis. Sett, við getum bara rakið okkur í gegn, oft eru þessi forrit þannig að við erum með miklu fleiri breytur heldur en eina breytu og þá getum við verið mjög þægilegt að vera bara búin að nótera alltaf niður. Inn í þessari breytu þetta, inn í þessari breytu þetta, inn í þessari breytu þetta og þá getur maður alveg rakið sig í gegnum forritið. Svo kemur maður einhverjum svona if-setningum eða hérna einhverjum segðum sem reikna einhverjum niðurstöð og við höfum alla forsendur og getum alveg rakið okkur í gegn. Þannig yfirleitt ef við lendum í því að við gerum röng forrit eða eitthvað forrit sem er að vinna eitthvað vitlaust að þá þurfum við að rekja okkur í gegnum forritið og spá í hvað djöfulinn að ske, af hverju fer það svona en ekki hitt, af hverju skrifast þetta en ekki hitt. Yfirleitt þegar maður rekur sig í gegnum forrit, að þá sem getum maður fundið villuna. En svo getum maður, hérna ég talaði það, að það var eitthvað til sem hittir debugger, eitthvað sem var að hjálpa okkur til að finna svona villur. Og það í rauninni nákvæmlega þetta sem að debugger að gera. Bara hjálpa okkur til að gera þetta. Og ef við aðeins reynum að ná því á þessum tímyndum sem eftir eru að ég tala það ef við notum debugger að þá þyrftum við að búa til project sem er, mér finnst svona leiðinlega að það er svona meira pillari í kringu það en við skulum fara og gera núna project í staðin fyrir að segja alltaf new empty file eða eitthvað því lít þannig að nú ætlum ég bara að fara hérna út úr hérna Code blocks og ég ætla bara að ræsa aftur code blocks eins og ég var að byrja frá grunni hérna og hérna ræsist það upp og núna ætla ég segja file og new og í staðin fyrir að nota empty file eins og ég hef hingað til gert að þá ætla ég segja ok, ég ætla að fara að nota debuggerinn og þá þarf ég að búa til project þannig ég segi hérna file new project hér í staðin fyrir empty file Og þá spyr hún hvers konar project ég ætla að búa til og jú, ég ætla að búa til, þetta heitir console application, þessi forrit sem við höfum verið að búa til.
Þannig að ég ætla að búa til svona console application. Tísmiðla það. Og eitthvað kemur hérna og ég hoppa á það. Nú bara eitthvað tilkynning. Allt í lagi, hún spyrir vil ég búa til C eða C++ forrit. Ég ætla að búa til C++ forrit, þannig ég segi next. Project title, hvað á projectið að heita eða forritið? Ég ætla að kalla þetta deb fyrir debug, deb1 að vera. Og þannig að þá býr hún til sjáði eitthvað sem heitir project file name og þá verður til einhver skrá sem heitir deb1.cbp. Þetta er einu það sem við kallað project skráin sem við höfum ekki verið með þinga til. Og það er bara þannig að inn í projecti geta verið margar skrár og við höfum eftir að þurfa að nota það setna í áfanganum. En við höfum alltaf bara núna verið að nota eina skrá. En það sem project skráin geymir, það er svona eiginlega bara bókaldi við það. Hvaða skrár eða hvaða fælar eru inni í þessu projekti, tilheyra þessu projekti. Og það er það sem hún býr til. Hún býr til þessa project skrá. Og svo þurfum við að velja hérna hvar við ætlum að geyma þetta. Ég seinast bjóði til einhverja möppu sem hétt Hallger og ég ætla bara að hafa hann inni í þessari möppu. Þannig ok, ég búin að tilgjörna það. Projektið heita deb1 og projektið Hallger, nei hérna mappan Hallger. Getur náttúrulega auðvitað sett eitthvað allt annað hana. Next. Þá segir hún hérna create debug configuration. Það er rauninni það sem er stóra máli í þessu. Við ætlum að fara að debugga, þannig að við þurfum að hafa þetta debug configuration. Create release configuration, það er allt í lagi. Release configuration er bara það að við búum til einhverja access-skrá og þessi access-skrá er alveg óháð codeblocks að með sem er það á vélinni. Við ætlum að myndum búa til eitthvað randýrt forrit sem við ætlum að selja hérna Jóa við hliðina á, hann er ekki minn eitt codeblock. Að þá getur þess að ég ætla að búa til release project, þannig að það sé bara hægt að taka access-skrána og það inniheldur allt það sem þarf til þess að geta keitt þetta forrit. En það er svo sem auka atriði núna, við erum aðalega að horfa þetta debug dot. Ok, og ég ætla að segja finish núna. Og þá er þetta komið einhvern veginn svona, og þá sjá að nú er ekki neitt hérna, en ef ég fer hérna, hér er að segja hvaða project er þetta, jú, þetta er project í deb1, og hér undir þessu, eru sem að hvaða skrár er inn í þessu og ef ég segi plus hérna þá sjáum við að það er komin ein skrá sem heita main.cpp og ég ætla að velja þetta main.cpp sem er aðalforritið, þá er hún búin að búa til eitthvað svona halloheimur forrit fyrir okkur og hérna ég ætla að í staðan fyrir að hafa halloheimur þá ætla ég að búa til eitthvað int a,b,c eitthvað svona. Nú er ég bara búið til, við getum alltaf gert marga breytur í einu með því að þetta komi á milli. Nú er ég að flýta mér og alltaf í staðan fyrir að segja þá bara int a sem ég koma, int b sem ég koma, int c sem ég koma, þá get ég gert þetta svona. Ég er búið til þrjár heiltölu breytur sem sagt. Og hérna, svo ætlum ég bara að segja eitthvað hérna, a tekur gildið 11, b tekur gildið 55, C tekur gildið A plus B og sem við koma og svo ætlum ég að sé át C eða eitthvað því lít. Skrifa sem sagt samtalstöluna. Ok, hérna stækka þetta eins svona. Svo getur ég þýtt þetta og gert þetta, ég ætla að hérna bylda forritið, fínt, keyra forritið virkar eins og ég býst við, fæði 66 með því að leggja saman 11 og 55, það er logist. Ok, við skulum segja að það nú komið einhver villa inn og núna í staðan fyrir að fara að skráa þetta niður eins og ég voru lýsa á þann, að þá geti ég farið og sagt hérna, ég ætla að búa til það sem ég kalla breakpunktur. Ég fer hérna við hliðin á og smelli inn, þá kemur svona rauður debill. Og það því það að ég er búin að búa til breakpunkt þarna eða breakpoint eða íslensku er tala rof, stað, en það nú yfirleitt tala bara breakpoint. Hérna, allan að ég er búin að setja inn rof, stað eða breakpunkt hérna og það bara því það að því ef ég keiri svo forritið með því að velja hérna debug og start þá myndi forritið stoppa á þessum stað. Það keirist ekki alveg í gegn. Þetta er að stoppa bara það sem að breakpunkturinn er. Þannig að ég segi start hérna og ég ætla að, veit ekki hvað þetta er, ég segi bara yes. Hérna, þá sjáum við, nú er komin svona gul píla hérna
sem tákna það bara að nú erum við stödd hérna í forritinu. Og hérna, hér kemur upp svona watch list, það getur verið, líklega kemur default upp núna því að var að sýnið daðan og þá kom, en ég held ég þurfi að segja hérna, kannski ég þurfi að segja debugging Windows hérna og velja hérna watches til að fá þetta upp en á watch list eða kemur ekki að sjálfu sér. En ok, nú kemur einhver watch list upp og núna gæti ég til dæmis farið hérna á æð ef ég vil nú vita hvað inn í, sagt, ég komin hérna að þessari skipun, aðteku gildir ellu, ég ekki búin að framkalla hana, framkama hana, ég bara komið hérna að þessari skipun. Nú vil ég vita til dæmis hvað inn í þessari breytu sem heitir A og þá geti hægri smelt hérna á A og þá kemur þetta og þá geti ég sagt hérna what's A, fylgjast með hvað í A. Sett ég að setja A inn á þennan watchlist. Þá sé ég það og sem í samræmi við það sem að við tölum einhvern tímann að þegar ég býti breytu þá frumstillist breytan ekki. Ég get ekki treyst því að sé null inn í breytunni. Það sem ég bara inn í breytunni bara það sem var í minnisólunni þegar ég tók það frá. Og þegar ég fekk þetta minnisól fyrir A þá hefur greinlega þessi tala hérna hvað það? 4.285.822 verið inn í þessu minnisólvi. Það bara það sem inn í A, því ég ekki búin að setja neitt. Nú ég get líka vilja vita hvað inn í B-breytunni og þá bara setji það inn á watchlistan og ég get vilja vita hvað í C-breytunni þá setji hann á watchlistan og það bara, eins og við sjáum, það ekki núlinn inn í einu sem breytum, það bara eitthvað bull. Og hérna, ok, nú ég tilbúin, ég ætla að fylgjast með hérna, hvernig fór þetta keyrist og þá get ég farið hérna í debug og þá sjáum við hérna er next line F7, annarkort geti smelt þarna bara ítt á F7 og vel hérna sem sagt next line og þá sjáum við, nú fer guli þríðningurinn fer niður eina línu að því ég framkvæmdi eina línu og hvað gerðum við þessar línu? Jú, við tókum tölun 11 og settum inn í A og enda stemmir það hérna, við sjáum hérna að það komið 11 inn í þessa breytu sem heitir A en við breytum einhver öðru og nú get ég ítt aftur á F7 og hvað við þá búist við væntalega við því að það færi 55 inn í breytun á B og ég segi F7 hérna fyrir næstu línu jú það komið 55 inn í breytun á B næst segi C tekur gildið A plus B þannig að þá ætti væntalega segi 11 plus 55 það 66 og það farið inn í C og jú það það sem stíður þannig að þetta rauninni Það hægt að gera fleira og við sjáum það þegar við börjum að byrja með föll að þá getum við ráðið því hvort hún fari inn í falli eða steppa á hvernig falli eða eitthvað þvílíkt. En þetta svona gróft ekki allan að það sem við getum notað debugger núna. Og til dæmis þegar þið eru komin með if-setning eða líkju og þetta fara að hægða sér eitthvað allt öðru sem við viljið, að þá gætið þið sett þetta inn í svona project, falið hérna debug og séð nákvæmlega hvernig forritið er að keyrast, séð hvað er í breytunum, hvaða leiðið er að fara í gegnum forritið og það getur hjálpa manni heilmikið við að finna út sem sagt hvað vill, af hverju einhver villa við búumst við því að forritið keyrist einhvern veginn bara með því ít á F7 þá sjáum við alltaf hvernig það fer í gegnum forritið kannski sjáum við allt í einu að forritið að túlka uppsetningur allt öðruvísi heldur en bjuggust við þá sjáum við nákvæmlega hvar að það fara að hegða sér öðruvísi heldur en bjuggust við og getum þá væntanlega fundið eða betur líkur á því við finnum út hvað er að ske nú F7 hérna áfram Ég hef ekki talað það að svona, það talað program block, þetta allt sem innan sem sagt, einhver ákveðan slaufu, lokast og hérna ef við búum til breytu þá erum til innan þeirra program blokkar sem við höfum skilgreintana í. Þannig eins og þessa breytur A, B og C, það eru til innan þessa slaufusvega hér. Nú erum við komin hérna út fyrir slaufusvegan og þá erum líka að segja að það ekki til neitt A, B og C. En ok, þetta svona á að skýra það hvernig þessi debugger að vinna og að gera bara prófan, notan, þá verður maður þjálfari að notan og sjá hvernig þetta virkar. Takk fyrir.